Kalau keluarga Anda batuk dan flu, begini cara melakukan terapinya, dan ini bisa Anda kerjakan di rumah sendiri. Kita melakukan terapinya di area tengkuk, di area belikat sebelah kiri, belikat sebelah kanan, dan area lambung. Ini untuk yang panas. Kalau untuk yang batuk, kita akan fokus di area paru, paru kiri, paru kanan, dan area lambung. Nah, kita melakukan terapinya menggunakan jari seperti ini. Ya, kita tempel, kita tekan, lalu kita getarkan seperti ini. Tujuan kita menekan supaya kita bisa membenturkan. Tujuan kita membenturkan supaya terjadi penguraian sumbatan. Dengan sumbatan terurai, darah lancar, nutrisi tersalurkan, oksigen terkirimkan, maka persoalan flu, batuk, dan demam bisa teratasi dengan cara yang alami. Berikutnya di area belikat sebelah kanan. Cari tulang belikatnya, tempel, tekan, lalu kita getarkan, gerakan seperti ini. Terapi ini bisa diterapkan kepada bayi, anak-anak, dan dewasa. Kalau Anda menerapkan kepada bayi, gunakan dengan satu jari seperti ini, dengan gerakan senyamannya. Untuk anak-anak, Anda boleh tekan juga senyamannya. Ini di area paru, ya, tempel, tekan, dan getarkan. Bagi sahabat sehat yang melakukan terapi ini, Anda tidak usah khawatir. Ini jenis terapi yang aman, mudah dipelajari, minim resiko, dan insya Allah sangat bermanfaat. Selanjutnya, belikat sebelah kiri. Anda tempel, tekan, lalu digetarkan seperti ini. Bagi sahabat sehat yang melakukan terapi ini, Anda bisa rutinkan 20 menit, 30 menit, lebih sering lebih bagus, agar sumbatan terurai, darah lancar, nutrisi tersalurkan, maka persoalan batuk, flu, dan demam bisa teratasi dengan cara yang alami. Bagi sahabat sehat yang ingin sehat alami, pastikan Anda rutin melakukan terapi totok punggung.